Aldeia hitu iha postu administrativu Lautém, munisípiu Lautém, seidauk asesu ba liña eletrisidade. Autoridade lokál sira husi postu administrativu Lautém hato'o preokupasaun ne'e bainhira halo diálogu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino. Tuir autoridade lokál sira, Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé aldeia hitu iha postu administrativu Lautém seidauk asesu ba liña eletrisidade no infraestrutura bázika sira seluk. Aldeia hitu ne'ebé mak inklui zona Alto Lalinu nian, ne'ebé mak seidauk asesu eletrisidade, kuaze uma-kain 500 mil, 500 mak seidauk asesu eletrisidade, dezde primeiru governu até nonu governu ida-ne'e. Em segundu proposta, ha'u hakarak hatete ba Vise-Primeiru-Ministru, ohin dalan ne'ebé mak ohin Vise-Primeiru-Ministru liu daudaun hela, katak iha ne'ebá ita iha ponte rua, iha tempu pasadu ne'ebá ita-nia estudantes husi aldeia Leradu ne'ebá atu asesu ba eskola, mota lori até data seidauk hetan. Hodi nune'e mak ami husu ba Vise-Primeiru-Ministru atu tau matan ba ami-nia ponte rua, ou ida fali iha ne'e maka aumenta ba ponte tolu. I preokupasaun ne'ebé maka iha ha'u-nia aldeia, nu'udar xefe aldeia lian komunidade ninian atu hato'o parte infraestrutura nian durante governu, primeiru governu to'o nonu governu, ami nafatin iha kondisaun ne'ebé maka la favoravel iha ema barak nia matan. Kona-ba infraestrutura bázika, estrada, bee moos no eletrisidade. I iha ne'ebá ohin ita-nia Vise-Primeiru-Ministru hatete ona katak labarik sira tenke loron ida hariis dala rua. Maibé ami-nian bee besik komunidade maibé kanaliza atu mai tama ami-nia aldeia la iha. Tanba ne'e maka husu ba parte relevante atu nune'e bele tau pontus ba, pontus importante ba parte relevante atu nune'e bele relata ba governu hodi nune'e bele ajuda netik ami-nia aldeia ida. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, sei halo karta despaxu ba Ministériu Obras Públikas atu orienta nia tékniku sira atu halo observasaun direta iha aldeia hitu ne'e. Veku ne'e Parlamentu mós ha'u levanta veku kona-ba listrik ne'e seidauk la'o. Listrik, estrada ho bee moos ne'e. Para PTL mai, oinsá mak monta bee ba uma-kain sira. Liuliu besik uma-kain. Tanba bee ne'e ha'u haree sei saida, entaun ida-ne'e haruka husu ba xefe suku liurai para atu halo ida-ne'e. Aldeia sira seluk ne'ebé mak ko'alia infraestrutura, orsida halo sumariza, tau hamutuk ho projetu, tau hamutuk ho proposta ida de'it. Tanba ne'e xefe suku mak halo de'it ona. Tanba ha'u levanta beibeik i bainhira ha'u hakarak halo, ha'u sei halo despaxu direta ba Ministru Obras Públikas, ha'u sei husu nia, ninia tékniku tenke mai vizita ne'e. I depois halo levantamentu para haree ne'e. Tanba área Alto Lalenu ne'e, ne'e bele sai fatin turístiku. Iha ne'ebá ita bele haree buat barak. Suku Maina Primeiru iha aldeia haat, hanesan aldeia Soleresi, Lereadu, Mauvedara no aldeia Lereira, ho xefe família besik 1600. Lamberto da Silva, GMN.